hui bon hkawˇ awˬ pon ceuˬ caˬ saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw teˇ geh na veuˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 30 te leh 32. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 30 te leh 32 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ hto piˇ ve, yawˇ hui oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai leh Gaˍliˆlehˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui k'ai ve awˬ lawn chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, chaw yaˇ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ nyi gaˬ k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a htawˇ, yawˇ htaꞈ k'awꞈ na nyi maˇ haˆ. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'ai taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ ngaˬ hui henˇ laˬ ve yaꞈ puiˉ 18 taw teˇ taw awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ saˍ laꞈ g'oˍ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ naˉ, nawˬ lehˬ 600 pa ceh tiˉ, 600 pa ceh tiˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ yanˇ oˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te peuˬ piˇ tuˬ le. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma luˬ ve awˬ hk'aw lo peuˬ piˇ tuˬ ve laˇ. Ceh g'a dawˇ nyi tuˬ ve teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ ve, ngaˬ hui dawˇ law taˍ leh te ve kanˉ 600 pa gaˬ k'o biˇ la yoˬ k'oˆ a laˇ gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Kanˉ te ve awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh nyi ma g'aˇ hteꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui Tuˇruˆ Siˉdonˍ hpawˇ lo te leh, Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ venˇ hpawˇ lo yawˇ ve yawˇ a shu hpehꞈ ve awˬ lawn awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi leh, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo shu hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˉ leh, shu hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ laˇ tuˬ ve shiˍ aꞈ kaꞈ, vaˇ maˇ mawˬ leh loꞈ e ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ cheˆ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ ehˉ 51 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 9 ka naˉ 51, mvuhˇ naw ma lo yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ e ve awˬ nyi awˬ haˉ neˇ la ve teˇ yanˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai tuˬ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ leh k'ai ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ shu hpeh yuˬ tuˬ ve, shu ciˍ yaˍ tuˬ ve, shu tiˇ pehˍ tuˬ ve shiˍ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shiˍ aꞈ kaꞈ hk'a leh dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon tawˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ k'ai sheˍ ve awˬ yanˇ, yawˇ chi teˇ hkui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh bon maˍ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ lo yawˇ suh ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi hk'aˬ ma cawˬ le, awˬ yanˇ 600 pa ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, laˬ tuˬ ve 600 pa gaˬ k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'ai yoˬ law k'o, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hpanˍ k'ai ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo yawˇ bon maˍ k'ai ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai ve bon kuˬ hkawˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 22. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo cawˬ ve venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ lo maˍ piˇ k'ai ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a k'ai ve yaꞈ k'aw chi awˬ Gaˍliˍlehˇ, Saˍmaˍriˆ, Yuˇdaꞈ chi hk'e te k'ai ve pa taw, yawˇ gaˬ ve venˇ, yawˇ gaˬ ve hk'aˆ, yaꞈ k'aw hk'aˇ suh hk'a mawˬ ve chaw hk'a peuˬ hk'e te maˍ k'ai sheˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu taw tawˇ hkawˇ chi suhˉ ve yoˬ chi ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ puiˉ henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve awˬ lawn kaꞈ le, yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ k'ai ve yoˬ le. Chi teˇ yawˇ Gaˍliˍlehˇ teˇ taw hpehꞈ ve, yawˇ hui k'ai ve awˬ lawn chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, chaw yaˇ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ nyi gaˬ k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a htawˇ, yawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ na nyi haˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo dawˇ cheˆ a leh oˇ kaˬ lo shu hpeh yuˬ laˇ ve, tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ k'ai a ve, chi pa taw oˇ hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ na g'a, maˇ na g'a kaꞈ maˇ na haˆ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shiˍ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ k'oˆ ve, nawˬ lehˬ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ. Yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw hui yonˍ taˍ ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chaw shu hpeh leh tiˇ pehˍ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chaw shu awˬ hpfuhˆ bawˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ te tuˬ ve chaw tehꞈ shiˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ na g'a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi pa taw, mvuhˇmiˬ shehˆ piˆ htaꞈ hpanˍ k'ai htaˇ, Gaˍliˍlehˇ htaꞈ hpanˍ k'ai htaˇ te taˉ ve kanˉ, Saˍmaˍriˆ htaꞈ hpanˍ k'ai htaˇ te taˉ ve kanˉ leh, Yuˇdaꞈ miˬ tcuhˉ lo gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hpanˍ k'ai ve k'o, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ ve yaˇ paˍ Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ uˉ peunˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ ve Herod the Great htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kuiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co htaˇ ve Heˍroˆ k'oˆ ve chaw Herod the Great ve yaˇ paˍ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ ve awˬ nyi paˍ Hpiˇliˇpuˆ ve awˬ miˇ ma Heˍroˇdiˆ htaꞈ heuˆ ve pa taw, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ nawˬ hk'e maˇ te cawˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ k'oˆ piˇ leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ oˉ k'oˍ htaꞈ tawˇ cheˆ paˍ kaꞈ, Heˍroˆ jawˇmawˇ lonˉ ve yaˇ paˍ Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ Gaˍliˍlehˇ nehˬ sha maˇ hkawˇ k'o leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ Heˍroˆ Aˍtiˇpaˆ uˉ peunˍ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 13, ka naˉ 31 leh 33 awˬ hk'aw lo, yawˇ Gaˍliˍlehˇ lo k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shu chi hk'e k'oˆ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hpaˍ laˬ leh, Choˬ kaˬ lo tawˆ k'ai loˬ. Jawˇmawˇ Heˍroˆ nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui k'ai leh heh hpuiˇ oˇ ve htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'aꞈ k'oˬ leh chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ yoˬ. Shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ ve kanˉ biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ ca k'oˆ piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ leh hpaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ g'a k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˍ. Tcuhˉ kuiˬ cawˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Cawˬ kaˬ lo yaꞈ nyi shawˉ pawˍ k'oˆ ve chaw, aˉ nyi yaꞈ nyi shawˉ pawˍ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ hk'aˬ maw maˇ heˆ. A ciˉ te laˇ, a ciˉ te laˇ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ a hpaꞈ nyi gaˬ k'o g'a hehˉ k'oˆ ve chaw, awˬ yanˇ maˇ maw ve aꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e te yehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ teˇ Saˍmaˍriˆ ka naˉ ve 20 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ naˉ yawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ g'a ca leh yawˇ g'aˇ hteꞈ hpaw toˇ chehˇ htaˇ, Yawˇnaˍtanˍ yawˇ k'oˆ piˇ ve, A shawˉ pawˍ maˇ heˆ k'o hpaꞈ nyi k'o, ngaˬ pa nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ lawn chi ngaˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Awˬ yanˇ hk'aˬ maw maˇ heˆ awˬ, shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hk'e ceh ve, nyiˇ shehˆ nyi hk'e ceh ve k'oˆ gaˇ k'o, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'oˆ ve chi ve htaꞈ yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo Heˍroˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, Awˬ lawn k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˍ. Heˍroˆ jawˇmawˇ ngaˬ hk'aˬ ma tiˇ pehˍ gaˇ g'a tiˇ pehˍ, ngaˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ngaˬ suh tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o maˇ suh k'oˆ ve chi yawˇ cawˬ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hpanˍ k'ai ve awˬ lawn chi, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 14 te leh Luˉkaꞈ ka naˉ 17 chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo yawˇ te toˇ te laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai ve, hpanˍ k'ai ve k'oˆ ve chaw, Hpiˇliˇpuˆ Kehˉsaˍriˆ tuˬ yaꞈ la leh Gaˍliˍlehˇ htaꞈ hpanˍ leh mawˇ Yeˍriˆhkoˇ yehˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ taˆ e tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'a te yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 1 nyi awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shinˉ nyi teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ ve yehˬ lo awˬ ca caˇ e tuˬ loꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ jaˆ nyi chehˇ ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ca chehˇ ve kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ cawˇ ve kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ cawˬ ve. Heˍroˆ tiˇ pehˍ a k'oˆ htaˇ ca htu la paˍ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hpehꞈ ve. K'o, chi teˇ hkui Yeˍsuˆ k'awꞈ loꞈ e ve ca caˇ e ve yehˬ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ ve yehˬ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve Hpaˍriˍsehˇ hk'a peuˬ peuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi bawˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve sheˆ ve htaꞈ dawˇ cawˇ ve Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Hpaˍriˍsehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, shinˉ nyi cawˇ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve oˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hpaˍ g'aꞈ jaˆ nyi taˍ ve, g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi kaꞈ chaw naꞈ gu na-e ve k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ ve cawˬ kaˬ lo Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 7 te leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hkehˉ caˇ kuiˬ lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo yawˇ k'oˆ gaˇ ve chaw hk'aˬ hk'e le k'oˆ chi, Hpaˍriˍsehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e leh caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, le chi Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ laˬ k'o, yehˬ hk'aw laˬ k'o, oˇ daꞈ ve mui kuiˬ aꞈ tiˉ veh mui ve, daꞈ ve mui kuiˬ aꞈ tiˉ veh mui ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ leh yawˇ le hkehˉ caˇ kuiˬ lo laˬ tuˬ kuˬ taˍ ve tawˇ pa haˉ te leh, yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ ve. Hk'e te leh ka naˉ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, taˍ i ve htaꞈ g'a hkanˍ leh g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ i ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ shu yehˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ shu gu laˇ ve, shehˍ tiꞈ hk'oˆ piˇ htawꞈ hk'oˆ teˇ pawˆ teˇ taˇ ca loꞈ mui. Nawˬ aꞈ kehˉ aˉ yaˇ uiˍ ve chaw, nawˬ awˬ g'uˇ suhˍ shu kuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ laˬ leh oˇ kaˬ lo mui tcuh te k'o, nawˬ g'a tu hpawˇ k'o, nawˬ yaꞈ taw ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e maˇ g'a te tuˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ te kuiˬ lo kuˬ piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi jehˬ daꞈ leh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ chaw k'ai oˇ k'ai k'oˆ pa she daꞈ leh awˬ hk'a leh, pawehˇ maˇ hpehꞈ tuˬ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ leh pawehˇ hk'a hpehꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ pa chi teˇ hpaˍ chi, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htaˇ yawˇ maˍ piˇ ve hk'e le. Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ 14, 33 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chi hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ baˬ taˉ ve k'o, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw k'oˆ ve chaw, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve, a shu yawˇ ve a loˍ kaꞈ g'a baˬ ve, awˬ yehˬ teˇ yehˬ te a te k'o, nawˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ shawˍ nyi nyi te paˍ cawˬ laˇ. Awˬ hpfuhˇ maˇ shawˍ nyi nyi te k'o, yehˬ chi maˇ te peuˬ leh teˇ taw k'aˉ nehˇ te teh taˍ k'o, te shehˍ hpaˇ a shu venˇbaˆ taˍ leh shu k'oˆ guiˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a leh shawˍ nyi leh te k'o, awˬ hk'aˇ leh yehˬ kaꞈ te peuˬ g'a ve hk'e le. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw k'o, oˇ awˬ leh hk'a gaˬ g'a piˇ tuˬ ve, g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi shawˍ nyi htaˇ g'a laˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ g'a piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ awˬ lawn tawˇ pa haˉ ngaˬ shinˉ nyi htaˇ bon maˍ kuiˬ lo k'oˆ taˉ peuˬ. Mehˉ k'ai ve hpu awˬ lawn, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn le. Chi teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ chi Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ ve awˬ lawn hpehꞈ leh, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ taw lo yawˇ awˬ leh meuˇ maˍ taˉ ve awˬ lawn lehˬ, Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ ve 16, ka naˉ 19 te awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Le, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn chi ve maˍ kuiˬ awˬ ti lehˬ hk'aw le k'oˆ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai te leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ k'ai sheˍ htaˇ, g'a maˍ taˉ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tuˬ k'ai ve yaꞈ k'aw venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ, bon maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ gu k'ai ve yoˬ. Chi ve teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ taw lo yawˇ te ve kanˉ awˬ leh meuˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ. K'o nyiˇ taw teˇ taw k'o, yawˇ oˇ teˇ g'aˇ leh hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ le k'o, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hk'aw teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ gaˬ ve yoˬ le. K'o Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ co-e taˍ leh jawˇmawˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ Daˍviˆ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ taˉ htawˇ, Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi chaw 12 ceuˬ ve chaw nyiˇ peˆ hpehꞈ k'ai ve, awˬ naw pawˆ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi awˬ chaw 10 ceuˬ cawˬ leh, awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, Yuˇdaꞈ teˇ hk'eun leh Beˍyaˍmenˍ teˇ hk'eun chaw nyiˇ hk'eun chehˇ ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ k'o, chaw nyiˇ ceuˬ ve chaw chehˇ kuiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ cawˬ kuiˬ teˇ to hpehꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ k'o, chi Saˍmaˍriˆ chaw hui chehˇ kuiˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ taw lo hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, chi hk'e te shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ na awˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ kaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw ve beˬ suhˍ suhˍ 21 hk'awꞈ htaˇ bawˆ yuˬ k'ai leh mvuhˇmiˬ luˬ k'ai ve yoˬ. K'o, awˬ hawˉ ve mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ k'awꞈ bawˆ yuˬ k'ai ve htaꞈ pa taw, shu mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a k'awꞈ te k'ai ve awˬ yanˇ, chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hawehˍ daꞈ leh k'awꞈ heuˆ daꞈ leh lehˬ, kaˇ pyaˇ maˇ hkawˇ k'o chaw pehˉ daꞈ ve naˇ kaˇ pyaˇ hpehꞈ ve lehˬ, chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ heuˆ daꞈ ve lehˬ, awˬ hk'eun chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi Saˍmaˍriˆ chaw tehꞈ k'awꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, chi awˬ hawˉ teˇ taw htaꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ a, Saˍmaˍriˆ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ mvuhˇmiˬ teˇ taw, awˬ ponˬ laˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw htaꞈ Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ chehˇ leh, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ tehꞈ shawˍ ve. Chi pa taw Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo keu taˍ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peu shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpanˍ k'ai ve naˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 51 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai tuˬ tehꞈ shiˍ ve pa taw, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ haꞈ yuˬ leh, Yoˇhanˬ leh Yaˍkoˆ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ceˇ la leh toꞈ baˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ chaw yaˇ htaꞈ te luˬ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ, chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ nyi shiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ te ve kanˉ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 11 leh g'uˇ suhˍ lo nyi htaˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ kaˬ lo hpanˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ tawˆ la ve yoˬ. K'o, oˇ ve lehˬ hk'aˬ le k'o, venˇ hk'aw lo maˇ heˆ, Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw lo maˇ heˆ. Hkiˬ tuꞈ paˍ chehˇ k'oˆ laˇ k'o, venˇ jaˇ awˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ, hk'aˆ jaˇ awˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ daꞈ la kehˬ la tuˬ te piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ bon uiˍ hkawˇ ca yaw la ve awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve oˇ ve kaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve law. Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ k'o awˬ bon uiˍ hkawˇ maˇ ca yaw la. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve buiˇshaˆaˉnaˆ tehꞈ shawˍ taˍ ve, yawˇ hui chaw ceuˬ maˇ daꞈ tehꞈ shawˍ taˍ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ bon uiˍ hkawˇ ca yaw la ve, yawˇ maˇ heˆ k'o bon uiˍ hkawˇ yaw miˬ maˇ shiˍ-oˬ ve laˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te na nyi taˉ ve chi ve awˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ te leh yawˇ aˬ htoꞈ ma maˍ le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ, ka naˉ 20 te leh g'uˇ suhˍ lo nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la peuˬ ve awˬ lawn, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ maˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ ve awˬ lawn Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ na nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve lehˬ, mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Nyi loˬ, chaw kaˬ cawˬ ve yoˬ, oˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ hui ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ taˉ peuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ maˍ piˇ ve kaꞈ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ kaˬ lo Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ lo hpanˍ k'ai chehˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 9 te leh g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, mehˇchawˇma leh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ bon lawˬ k'o, le mehˇchawˇma chi teˇ hkui teˇ hkui suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ ca k'oˆ ve pa taw, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ leh, shoˍ shaꞈ jaˇ dawˇ leh te piˇ-a ve k'oˆ ve awˬ lawn. Hk'e te leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ leh awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ-e ve. Hpaˍriˍsehˇ k'o yawˇ hk'aw yawˇ taˍ uiˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'o yawˇ hk'aw yawˇ nyi ma pui htaˇ leh taˍ nehˬ le ve hk'aw venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh oˉ k'oˍ kaꞈ chiˇ maˇ haˆ k'oˆ ve, a shu teˇ g'aˇ awˬ bon g'a tuˬ le k'oˆ ve, maˍ hkawˇ chi teˇ hpaˍ maˍ ve kaꞈ, le Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw lo hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. Saˍmaˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ piˇ kaꞈ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˇ k'oˆ, bon lawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo yawˇ geh bon hkawˇ ca na la ve, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh maˍ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ teˇ taw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ leh meuˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ kaˍ laˇ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e sheˍ. Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ hpanˍ veu laˇ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ lo te k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw k'awꞈ lo gaˬ la le k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te ve kanˉ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ ka naˉ 15 leh g'uˇ suhˍ lo le, oˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ htawˇ piˇ tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu yawˇ geh shiˍ laˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, shiˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh k'oˆ ve, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh laˬ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ tawˍ taˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ chaw oˇ hk'e ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tehꞈ k'oˆ ve. K'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ taˆ leh, chi awˬ bon naꞈ piˇ ve meh hk'aˬ teˇ taw htaˇ law le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve bon kanˉ te ve awˬ leh meuˇ ve hkawꞈ ha pa teˇ taw, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ ponˬ chiˇ veu laˇ leh, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hpanˍ chiˇ veu laˇ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ lo gaˬ la chi Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ paˇ awˬ kui lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn yawˇ dawˇ nyi ve htaˇ, maˇ maw maw yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ lawn yawˇ nyi ma shoꞈ shaꞈ ve, haw chiˇ ve, hawˉ buiˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ ehˉ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ piˇ leh, hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ leh, chiˇ taˆ leh bon laꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ ma kanˉ monˇ kaꞈ monˇ, kanˉ hk'aˬ ma kiˍ kaꞈ kiˍ, hk'aˬ ma shoꞈ shaꞈ kaꞈ shoꞈ shaꞈ, ngaˬ hui geh lo ca shoꞈ shaꞈ la ve, ngaˬ hui geh lo ca na la ve, ngaˬ hui geh ca shiˆ la ve, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ piˇ tuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve htaꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ awˬ lawn teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ laˬ ve yoˬ le. Hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh daꞈ ve shaˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ ca k'oˆ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o daꞈ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nawˬ shiˍ ve yoˬ. Haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, shu ve mawˇ htaꞈ taˇ hk'awˇ, shu htaꞈ maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, nawˬ pa e htaꞈ yawˇ yaˇ te k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve chaw yaˇ g'a te cawˇ ve hkawꞈ maˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hpaˇ k'oˆ ve, Oˇ chi ve ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ i htaˇ kaꞈ ngaˬ te peuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hawˉ baˬ taˉ leh nawˬ awˬ to ngaˬ hk'a suhˍ laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ kuˬ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ hk'aˬ ve teˇ taw le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai yoˬ te ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o k'o, yaˇ nehˬ chi ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai k'o, hk'aˬ ma g'a k'ai tuˬ ve le le. Ngaˇ ha pa hkawꞈ ha pa kaꞈ maˇ cawˬ naˉ awˬ lawn k'o, Gaˍliˍlehˇ lo te-a leh Saˍmaˍriˆ kaꞈ hpanˍ laˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e la yoˬ paˇ neˇ awˬ ve pa taw, hk'aˬ ma kaꞈ maˇ cawˬ naˉ k'o, maˇ baˬ taˍ. Chaw chi hpaˇ chi maˇ baˬ taˍ, maˇ teh-a taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ k'ai taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ law, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ve a loˍ kaꞈ g'a teh-a ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ g'a teh-a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ mehˆ cuˉ keu-a leh ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve le. Hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, choˬ kaˬ lo teˇ taw, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lo laˬ htaˇ teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ la htaˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ paˇ lo mehˆ cuˉ paˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 35 leh g'uˇ suhˍ lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ paˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo mui leh lawˬ caˇ chehˇ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve chaw awˬ moˍ lonˉ k'ai laˬ ve, k'ai laˬ te chehˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, chi aˬ htoꞈ ma te ve le tehꞈ yawˇ na nyi ve yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ laˬ chehˇ ve tehꞈ yawˇ hui yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, taꞈ iˉ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve tawˇ yaw, yawˇ taꞈ iˉ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve htawˇ, yawˇ lehˬ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ kuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ huˉ taˍ leh, yawˇ htaꞈ ngaˬ geh shiˍ veu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ yawˇ awˬ paˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ awˬ pon ngaˬ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ gaˇ ve le tehꞈ na nyi htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ mehˆ k'awꞈ mawˬ la tuˬ nawˬ htaꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Mehˆ mawˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ na la piˇ peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'o nyi Yeˍriˆhkoˇ venˇ paˇ lo gaˬ la ve, chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve. K'o buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chehˇ kuiˬ chehˇ htaˇ k'o awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw laꞈ sheh te mehˆ shiˍ htaꞈ htawˇ piˇ ve, jeˬ nehˆ te laꞈ sheh te mehˆ shiˍ htaꞈ te keu piˇ ve, naˍ paw hk'aw k'aiˉ keu piˇ ve, ha tehˍ teˇ hpaˍ htawˇ piˇ ve, gu na-e ve chi teˇ hpaˍ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ geh htaˇ chi hk'e te yehˇ ve. Yuˇdaꞈ chaw geh k'awꞈ gaˬ k'o, awˬ to maˇ htawˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw ceh yehˇ, mawꞈ k'aw ceh kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo yehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te leh gu na-e ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˉ peuˬ ve hk'e le. Choˬ kaˬ lo kaꞈ mehˆ cuˉ paˍ chi htaꞈ gu na-e piˇ ve k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi kaꞈ yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ awˬ chi teˇ pawˆ ceh yoˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ anˇ tuˬ te ve chaw naꞈ gu na-e ve g'a kaˇ ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'ai maˇ gaˬ, shiˍ k'ai piˇ paˍ maˇ cawˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo lawˬ-a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve awˬ hkawˇ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, naˇ deuˇ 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 te htaˇ, saˆ suˆ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma te ve le chi ve k'oˆ na nyi leh, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ laˬ ve k'oˆ ve. K'o yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve chaw, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ leh k'awꞈ kuˬ ve chaw, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ-oˬ k'oˆ kuˬ ve le. Puiˇ daꞈ jaˇ ve mehˍ chi ve. Yawˇ htaꞈ hto piˇ paˍ chaw, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ kuˬ ve chaw, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ. Chi nyiˇ maˬ naˍ naˆ peu daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ venˇ lo uiˍ la ve chaw, Naˍzaˍrehˆ chaw taˍ maˬ yawˇ yawˇ chaw teˇ g'aˇ hk'e ceh yawˇ k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, ngaˬ hui ve Meˍsiˉyaꞈ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw teˇ naꞈ kaꞈ yonˍ ve pa taw, gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ mehˆ mawˬ la tuˬ nawˬ k'awꞈ te laˇ tcuh gaˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ-aw laˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu tehꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw mehˆ cuˉ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ mehˆ mawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha geh loˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ a shu geh gaˬ-e le. Saˍkehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve awˬ lawn, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ a suˉ yaꞈ geh kanˉ te ve yoˬ. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw yawˇ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ leh shawˍ baˬ piˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Paw sha jaˇ kaꞈ maˇ ha lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn yawˇ g'a kaˇ htaˇ yawˇ mawˬ gaˇ jaˇ ve pa taw, ca buiˆ nyi ve yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hkaˆ maˇ mvuh leh maˇ mawˬ, maˇ mawˬ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ngaw ngaw ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh yawˇ vuiˇ suhˍ lo k'ai leh, hpaˉ leuˬ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hk'oˆ lo taˆ e leh suhˆ cehˬ hk'oˆ ca huˉ nyi a ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ ve a dawˇ nyi, yaˇ ehˉ htaˇ ca nyi leh maˇ mawˬ k'o, awˬ paˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ leh suhˆ k'aˉ pehˍ kaꞈ awˬ meuˇ leh hk'a dehꞈ behˇ k'uˉ tiˍ a leh laˬ ve a nyi ve a nyi-oˬ. Saˍkehˇ kaꞈ oˇ hk'e te nyi chehˇ a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ Saˍkehˇ kuˬ piˇ ve, Saˍkehˇ-oˬ, haˆ yaꞈ la-oˬ, yaꞈ puiˉ nawˬ geh ngaˬ haˉ tuˬ ve nawˬ geh jehˇ tuˬ ve k'oˆ piˇ ve naˇ, hk'a maˇ ha lehˬ jaˇ tuˬ le. Saˍkehˇ nyi ma teˇ pawˆ tiˉ paiˍ ve le. Ngaˬ shu htaꞈ heˍ caˇ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ awˉ pon hk'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. K'o, chi teˇ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nyiˇ caˇ baˆ caˇ ve htaˇ awˉ pon g'a hk'awꞈ piˇ ve. Chi hk'e ha lehˬ ha k'a teˇ hk'awꞈ piˇ ve k'o, heˍ caˇ ve htaꞈ ngaˇ pun awˬ hk'aw lo teˇ pun ceh tiˉ hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Saˍkehˇ k'oˆ ve chaw, ngaˬ lehˬ nyiˇ caˇ baˆ caˇ paˍ hk'e le te hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ awˉ pon hk'awꞈ piˇ a k'oˆ ve, mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ kaꞈ ngaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ a. Nyi ma pa la ve yoˬ. Yawˇ ve venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ma pa ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, taˇ heꞈ hk'a peu-eˬ chi awˬ pa k'ai ve. Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ teˇ tawn awˬ hk'aw lo kaꞈ, Saˍkehˇ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a g'aˇ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ngaˬ laˬ ve k'oˆ hk'a leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a taˍ ve g'a mawˬ ve. Oˇ ve teˇ nyi Saˍkehˇ leh suhˆ cehˬ hk'oˆ, hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ maˇ ca taˆ nyi hk'e k'o, Saˍkehˇ ve teˇ co-e yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ g'a mawˬ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui kaꞈ henˇ yuˬ tuˬ k'awꞈ cawˬ la tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Saˍkehˇ yawˇ dawˇ cheˆ g'a ve leh yawˇ chiˇ aꞈ g'a ve, yawˇ nyi ma pa g'a ve, chi htaꞈ pa taw Saˍkehˇ ve awˬ lawn yaꞈ nyi hk'a ngaˬ g'a henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ maˇ taˆ e sheˍ htaˇ, yawˇ te ve kanˉ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ yaw leh k'awꞈ hk'ai maˍ piˇ taˍ ve Saˍkehˇ aˉ hk'aw lo lehˬ, yawˇ caˇ leh dawˬ leh lehˬ, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ taˍ ve lehˬ, hpu teˇ chi cawehˬ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ, Luˉkaꞈ lehˬ ka naˉ 19, ka naˉ 11 leh 22 htaˇ, tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ nu na chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ htaꞈ tawˇ pa haˉ k'awꞈ te maˍ leh k'oˆ ve, Awˬ lawn k'o, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ paˇ lo gaˬ la leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ teˇ cawˬ haˉ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi yaꞈ sheh kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aˬ htaˇ gaˬ la tuˬ le k'oˆ leh na htaˇ, chaw gaˬ la oˇ gaˬ la maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'oˆ ve, teˇ pawˆ nyi Yeˍriˆhkoˇ venˇ k'awꞈ te hpanˍ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo awˬ paˇ lo k'awꞈ gaˬ ve yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi teˇ pawˆ tiˉ mehˆ teˇ meꞈ hk'aw mvuhˇ tiˉ peuˬ ba ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve law le. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, g'aꞈ yuˬ paˍ teˇ hpaˍ oˇ hk'e te dawˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ chi htaꞈ te maˍ ve hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve, Awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ ca yuˬ leh, k'awꞈ la tuˬ vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ maˇ k'ai sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ ve awˬ ceˬ 10 g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ cawehˬ piˇ leh, Ngaˬ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ hpu chi htaꞈ yuˬ leh ca kaˍ-oˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ caˇ leh, yawˇ hui ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai tcuh leh, yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ paˍ te tuˬ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ tehꞈ ca k'oˆ piˇ tcuh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ g'a peuˬ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ, hpu piˇ taˍ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca kaˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ yawˬ hk'aˬ ma g'a ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ ca kuˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve hpu teˇ cawehˬ htaꞈ ngaˬ ca kaˍ leh 10 cawehˬ k'awꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ jawˇmawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Daꞈ ve awˬ ceˬ-oˬ, nawˬ te ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. I ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, venˇ 10 venˇ htaꞈ uˉ peunˍ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htawˇ laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve hpu teˇ cawehˬ htaꞈ ngaˬ ca kaˍ leh ngaˇ cawehˬ k'awꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ jawˇmawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Venˇ ngaˇ venˇ htaꞈ uˉ peunˍ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ laˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, choˬ-e, nawˬ ve hpu teˇ cawehˬ hpaˉ ceꞈ hk'aw ngaˬ htiˆ teh taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ te hehnˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Nawˬ maˇ teh taˍ kuiˬ lo nawˬ g'awˆ yuˬ leh, nawˬ maˇ shiˍ taˍ kuiˬ lo nawˬ g'euꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˇ pa haˉ chi ve yehˇ taˍ ve oˇ ve k'o, ngaˇ hinˉ nyiˇ hinˉ teˇ hinˉ piˇ taˍ ve k'oˆ ve, hk'a shuˍ eˬ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ bvuhꞈ ve leh Luˉkaꞈ bvuhꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve tawˇ pa teˇ g'aˇ teˇ ve teˇ g'aˇ teˇ nyi mawˬ kuiˬ lo te leh bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ tcuh piˇ taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a htoꞈ ma te-oˬ le, ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve taˍ laˍ taˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui maˇ la tuˬ te-oˬ laˇ. Mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Nawˬ htaꞈ piˇ-a ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ po daꞈ ve awˬ ceuˬ te-oˬ laˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ bon maˍ ve hk'e le chaw hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi pa Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ veu laˇ ve, Yuˇdaꞈ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ hpanˍ veu laˇ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chaw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ca hpuˇ daꞈ la leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve chi ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo Baˍtiˆmehˇ tehꞈ g'a k'oˆ ve, Saˍkehˇ ve aˉ hk'aw lo ca guiˇ leh Saˍkehˇ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve leh, hpu teˇ chi cawehˬ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ ve, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ, yawˇ maˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh shawˉ peuˬ haˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw gaˬ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ-e ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi, piˉ laꞈ ehˉ leh ci leh loꞈ-e ve le, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o k'o shiˉ nyi k'oˆ lo naˉ ne, ci loꞈ-e ve, piˉ laꞈ ehˉ ci loꞈ-e ve te shiˉ peuˬ teˇ nyi, nyiˇ nyi, shehˆ nyi, awˇ nyi, ngaˇ nyi, hkawꞈ nyi, shiˉ nyi naˉ ne le. Awˬ nyi chi teˇ hpaˍ yawˇ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, chi ve Saˍkehˇ aˉ hk'aw lo te-a leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ-e ve awˬ yanˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ maw maw k'o suh ve yoˬ. Maˇ maw maw k'oˆ ve chaw, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ, yaꞈ la htaˇ awˬ hkawꞈ ha pa k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo gaˬ la htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la-oˬ le. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve, awˬ yanˇ teˇ shiˉ awˬ kaˍ lo yawˇ laiˉ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ piˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hk'aˬ ma haw chiˆ leh yawˇ awˬ pon awˬ vuiˬ hk'aˬ ma hehˇ kaꞈ, yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yawˇ hpanˍ laˬ ve venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ piˇ ve, chaw naˬ gu na-e piˇ ve, neˇ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, yawˇ te laˬ ve kanˉ chi htaꞈ awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ-e ve htaꞈ ca na maˇ g'a awˬ lawn k'o, Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ shiˍ-a ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ na maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e k'o g'a mawˬ le k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ g'uˇ suhˍ k'ai ve ceˇ, awˬ laꞈ g'awˇ chaw Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a meh maˇ laˬ ve htaꞈ shuˍ ve naˉ, Yeˍsuˆ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve awˬ laꞈ g'awˇ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ laˬ ve, hk'a meh kaꞈ maˇ heˆ, teˇ geh kaꞈ maˇ heˆ le. Yawˇ hui a jaˇ leh yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ k'ai chehˇ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-a maˇ heˆ, maˇ k'ai-a te a hk'aˬ ngaˬ hui saˍ laꞈ chi hk'aˬ hk'e te-a laˇ ve leh, shu yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ leh tiˇ pehˍ-a k'oˆ ve kaꞈ, yawˇ chi k'awꞈ k'ai te chehˇ ve k'oˆ ve, anˇ jaˇ ve, kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ ve. Oˇ htaˇ tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve yoˬ. Anˇ kaꞈ anˇ ve, kawˆ kaꞈ kawˆ ve awˬ hk'oˆ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ leh, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Ngaˬ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, paw hkuˇ lonˉ hui leh liꞈ bvuhꞈ paˍ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yawˇ g'a suh tuˬ ve yawˇ hui htaꞈ suhˉ taˆ leh, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh ciˇ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ leh, yawˇ htaꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ leh shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shu hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ tuˬ ve, ciˍ yanˍ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, shehˆ nyi gaˬ k'o k'awꞈ teꞈ la tuˬ ve, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve mehˍ. Ngaˬ a shu hpehꞈ ve le tehꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ na nyi leh, nawˬ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ nawˬ Yeˍraˍmiˆ hpehꞈ ve hehˉ k'oˆ ve, nawˬ Eˇliˇyaꞈ hpehꞈ ve hehˉ k'o, nawˬ G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ ve hehˉ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hk'aˬ leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Hkriꞈ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te awˬ hoꞈ ha pa ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh yawˇ g'a suh tuˬ ve teˇ pawˆ k'oˆ ve, yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'awꞈ la htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ loꞈ e yoˬ teˇ htaˇ kaꞈ, kawˆ aˬ k'oˆ k'o teˇ pawˆ yawˇ a shu k'awꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve k'awꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo g'a suh tuˬ ve yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, a shu awˬ pon le, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ a kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ chi k'awꞈ k'ai haˆ ve le. Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ awˬ lawn chi htaꞈ hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ma, ka naˉ 2, 2 ve 2 taw 1 taw le. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te leh biˇ la shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo suh ve lehˬ, G'uiˬsha hkeu taˍ ve chaw yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve awˬ co-e awˬ yanˇ htaˇ, suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ yawˇ k'ai ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te haˆ ve le k'o k'o, yawˇ hkanˍ suh ve chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ to tehꞈ, awˬ pon yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve pa taw, yawˇ ca te la ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ haꞈ haꞈ haˉ haˉ ve hk'aw lo te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai peuˬ ve k'a muiˬ liꞈ 421 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e nyi ma taˍ ve, G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha hk'e le g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ ve, chaw yaˇ g'a hpehꞈ la ve hk'o awˬ ceˬ te ve, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'oˆ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ meh piˇ taˍ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaw-e maˇ hpehꞈ-oˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ k'ai leh maˇ hkanˍ suh leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ tawn teˇ tawn teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ henˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ bon maˍ ve, yawˇ bon kanˉ te ve, yawˇ a tuˬ te ve, yawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve awˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ laˬ ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ tawn lo gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ Gaˍliˍlehˇ lo te taˍ ve kanˉ, Saˍmaˍriˆ lo te taˍ ve kanˉ, miˬ tcuhˉ lo te taˍ ve kanˉ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ-e ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh yawˇ teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ yanˇ, yawˇ a shu tiˉ pehˍ tuˬ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a suh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ. Te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ awˬ to kaꞈ chi hk'e caw taw ve hpehꞈ bawˬ kuiˬ, dawˇ haˍ kuiˬ, dawˇ teuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai taˉ-oˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ maˇ ga laˇ g'a tuˬ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw keu leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui aꞈ kehˉ haˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ leh te taˉ peuˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ k'o yawˇ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui Covid 19 ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo lehˬ, a naˬ htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ shawˉ meuˇ a la htaˇ, home quarantine g'a te ve le, siˉ yoˬ awˬ hk'aw lo quarantine g'a te ve fuiˍ pehˍ laˇ, fuiˍ teh leh nyi a ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Chi hk'e ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpanˍ ponˬ k'ai-o ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ chi ve htaꞈ hpanˍ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, aˉ hk'aw lo chehˇ leh quarantine g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve co ha ve awˬ g'aˇ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.